Тӗп хулари Шупашкар Арени пӑр керменӗнче черетлӗ тупӑшу иртрӗ. Хальхинче республикӑри влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗсем хоккейла вылярӗҫ. Туслӑ ӑмӑрту пирки Алина Сусметова тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Хоккей шайби пӑр ҫине ӳксенех вӑйӑ хӗрӳ иртесси палӑрчӗ. Пӗрре тӳре-шара хапхи еннелле тапӑнса пыраҫҫӗ, тепре студентсен енче хӗвӗшеҫҫӗ. Эрнере икӗ хутчен пӑр ҫине хатӗрленме ҫӳрекен пуҫлӑхсен хальхинче тар кӑларма тиветех. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн яшӗсем парӑнасшӑн мар. Вӗсен тренерӗ Анатолий Дмитриев каланӑ тӑрӑх, каччӑсен выляс кӑмӑлӗ питӗ пысӑк. Ҫакӑ вӗсене ҫитӗнӳ тума пулӑшмалла. Акӑ ӗмӗтленни пурнӑҫланчӗ те. Пуҫлӑхсен хапхинче шайба выртать. Ӑна тапӑнса вылякан Александр Шишокин кӗртрӗ. Каччӑ шайба хыҫҫӑн пӗр чарӑнми чупни, студентсен ушкӑнӗ вӑйлӑ та хӑюллӑ пулни пулӑшрӗ вӑйӑ шутне пуҫлама. Савӑнтарать хоккей вылянӑ чухне лайӑх. Лайӑх туйӑмсем. Пирӗн хамӑрӑн академи команда та лайӑх, лайӑхах вылять. Пӗрремӗш ҫул ҫеҫ тренироваться тӑма пуҫланӑ та вот. Тӑрӑшатпӑр. Мӑнтапӑр. Шупашкар команди богатырсем ҫавсенчен пример илетпӗр. Правительство ертӳҫисем мала куҫаҫҫӗ, унтан студентсем гол кӗртеҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе тупӑшса ушкӑнсем виҫҫӗ-виҫҫӗ шута ҫитерчӗҫ. Вӑйӑ вӗҫленме сакӑр ҫеккунт юлсан каллех хапхара шайба выртрӗ. Хальхинче пуҫлӑхсен енче. Чӑнах та питӗ вӑйлӑ вӑйӑ пулчӗ. Мӗншӗн тесен вот пирӗнпе танлаштарсан ҫамрӑксем, студентсем сельхозакадеминче вӗренекенсем питӗ маттур. Мӗншӗн тесен нумайӑшӗ унта ялта ӳснӗ, ялти ачасем вӗсем ялан вӑйлӑ пулнӑ, патвар пулнӑ. Ҫавӑнпа та, наверное, паян вӗсем ҫӗнтерчӗҫ. Маттур, ҫавӑн пек малалла та спортпа дружить тумалла пултӑр вӗсен. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗсем пӑр ҫине пӗрремӗш ҫул ҫеҫ тухаҫҫӗ. Апла пулин те вӗсен ҫитӗнӗвӗ куҫкӗрет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксене тата та пысӑк ҫитӗнӳсем тума, пӑр ҫинче час-час тӗл пулма сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.